O Diyos, hindi kagabi o Lord, sa iyong pagkamaayo sa mong kinabuhi o God. Lord, bisan pa Lord, ako nagampo sa kinabuhi ni Jairi o God, na nagkasaulog siyang birthday karon o God. Salamat o Diyos na magapadayon ka Lord sa pagpamuhat siyang kinabuhi o Diyos. Lord, I pray, Ginoo Lord God, na mag-increase Lord ang faith na kanimo o God. Lord, na mahimo siya nga mature na mga lagad na kanimo o Diyos. And Father o God, panahon Ginoo sa kalisdanan Ginoo, ikaw magatudlo kaniya balang Espiritu Santo sa pagsampit sa pagampo diha kanimo o Diyos. And Father Lord, among i-declare o God ang more pa Lord na blessing ngayon mong ihatag Lord sa kinabuhi ni Jairi o God. Among ina-declare o God na Lord makapasar yun siya Lord God sa iyang exam Ginoo. O Lord, imo nang i-prepare ang trabaho o God. Lord God, salamat o God sa imong promise diha sa imong pulong o God. Na Lord God, kung kami magasampit kanimo ikaw, magatubag ka na mo o Diyos. And Father Lord God, salamat Ginoo, padayon ka Lord God sa pagdasig siyang kinabuhi o God. Even kang Sir Edward Ginoo, Lord, ikaw Ginoo, maghahatag ka niya Lord God sa dugang pa Lord God, nga taas na kinabuhi o God. And I pray Ginoo sa protection, safety ka Lord